Boa tardi. Anos é di grupu Help Tarrafal. Nu ben, nu ben i li na Sinhora Lucinda, undi ki tinha baraka, ki fazeba si baraka pa moraba ku si famílias, ki i onti faze 2 simana ki si baraka pega lumi e perdi tudu. I modi ki é bu nomi? Maria Lucinda Gomes Monteiro. Kantu anu bu ten? 37. Kantu fidju bu ten? N ten 5 fidju, ma N da 2 ki ba otu algen ba kria, bu N ka pa pode kria-s. Bu ta staba na algun trabadju? N ta staba na benda. Ago, N gosi? ta staba na benda, dipôs ami benda ki N ta sta nel é kuza di algen ki N ta toma pa N bende pa N tra kel ganhu pa N fika ku el pa N da algen ses dinheru. Dipôs, ami N ta staba na kaza di renda anti kes duénsa li ben. Dipôs, ami N ka pode paga renda, nu staba déntu kaza na kuarenténa, nu ka pode paga renda, N pididu kaza, N ka tene dinheru di paga, N ben faze baraka na kes txon li. Kuzê ki kontise na bu baraka? Kuzê ki kontise éra sábadu, dja ten uns 15 dia. Ami staba sa na batiba dipôs i mi kuzinha desdi uma óra di tardi. Dipôs kantu ki ta da i uma óra dos italian ka kuzinhaba. Dipôs N bati N ka bati i oitu óra di noti N sai ki N ba kaza vizinha. Mi N txomadu undi ki N sta N fla ma N sta na kaza di vizinha fladu ma nha baraka ka pega lumi. Kuzê bo dizise nada bo konsigi rakupera N ka konsigi nada rakupera tudu kuza kantu ki N ta ben atxa lumi ki ka pudi aguenta fika frenti di li. Dipôs ami N sta li pa N pidi tudu algen ajuda tudu ken ki tene ki tudu ken ki tene tudu ken ki kre pa da-m ajuda nin se poku pamodi ami N perde tudu kuza ami N ten 3 fidju. Pa N kria mas N ka ti fika ku nada N ka tene ropa N ka tene kumida N ka tene nada ki deta nel N ka tene nada Pur favor tudu ken ki tene para N ajuda nin se poku N ta toma el pa txeu Omi N ta fika obrigadu pa kanbra N ta fika obrigadu pa gentis di afrikanu tanbe ki sa ta djuda-m N ta fika obrigadu pa tudu algen tudu algen ken ki kre para N ajuda pur favor N ka tene nada.